Flapos paklay na punta patuog highway at ang napunta matutag eskwelahan. Salamat sa Ginoo sa dugang nga adlaw akong ginabaklayan guys. Oh yan, may akong gikuanan kahapon baklay, karon baklay na pud. Tapos oni oh una guys ato nga baklayan ito pa dyan sa tumoy ang highway para magatang na pud taog sakyanan. Yan guys, mga atong baklay dire sa panahon nga moadto tag eskwelahan. So, salamat kaayo sa kusog nga gihatag sa Ginoo no na kahimo patag baklay dinhi nga dapit. Medyo layo-layo siya pero kayahon para lang gyud makahumanta sa atong pangandoy. Salamat kaayo sa init init nga gihatag sa inyo. Pasensya na jud sa akong kamera kay maoning mga cellphone nga piki matay kapalit maong antuson lang nato ni at least natay mga gamit-gamit og vlog ko no. So mo lang na guys, saging salamat kaayo. So don't forget to pray and God bless sa inyong tanan. Thank you. Sorry kay kurog kay akong cellphone.